Uf, papi. Estas vistas. Ok, más que todo, un momento de descanso tampoco está bien, ¿no? Ni idea. Toda esta parte ha sido muy difícil de sobrellevar, loco. Ah, su madre. Cuando me uní, llegué a pasarme todo y lo malo es que me puse unas ascuas y el concha su madre de un weón online se metió y me mató, ve. Tenía como 25.000 almas y tenía miedo de morir. Lo bueno es que sí llegué hasta la mía parte y recuperé todo. Y de hecho, después de eso logré... al fin logré llegar a la antorcha, aunque ni sabía dónde estaba, pero cuando llegué me sentí tan a gusto. Ok, este literalmente es todo un nuevo lugar, ¿no? Todo un nuevo reino. Yo venía como de por allá nomás, creo. Significa que tengo que ir así, llegar ahí, y luego creo que ahí hay algo más. O sea, hay demasiado por explorar que digamos. Ah, me puse a grabar porque saltar urge delante. Porque de verdad he pasado por mucha tensión y metidos adelante. ¡De Juanqui! Y bueno, la verdad pensé que no iba a haber otra antorcha acá. Pero hay una antorcha, entonces ya estoy mucho más safe. Literalmente me puse a grabar porque no sabía lo que había delante. Y estaba ahí en la mierda, no tenía pociones, nada. Pero ahora con pociones y todo, ya, la verdad voy a grabar simplemente por grabar ya. A ver, pasar todo ese recorrido ha sido de lo más difícil que he hecho en el Soul, la verdad. O sea, ya he llegado a un punto, obviamente yo no soy malo, ¿no? También lo he pasado normal, pero en tema de dificultad es de lo más grande que he visto. Bendito sea el sol. Bueno, capaz soy un jefe acá abajo. Ok. Cuidado con la izquierda. Izquierda. O sea, habla de esa parte. O de esos jalones que van a explotar. Eso va a explotar, ¿verdad? Claro, él está apuntando a esos jalones. ¿Y qué pasó corriendo? Torre de mierda. Qué huevón son. Ok, disculpen por esta lamentable actuación. Es que vino mi sobrina y tal. ¿Qué dice, bebita? Ah, quiere que le voy a imprimir. Ya, pues. Nada, mi mamá. Qué raro, no lo. ¿Me habría equivocado? Sí, vamos a pasar. Ok, pensé que. Pensé que según iba a explotar algo, pero no lo hizo. Ah, es un balón de fuego, ok. Esos bonos son bastante fuertes cuando hay un grupo, pero cuando está solo es bastante débil. Es un mago invisible, ¿no? Lo que me pregunta es que se dando. Sí, hay más. Sí lo vi, pero también ya no tenía forma de jugar. La cámara, ¿qué fue? What the fuck, la cámara se me fue para adelante. Ok. Ahora un camino secreto por acá.
No por eso. Wow, mancha de sangre a los, a los, a los Void. Pues ahora estoy yendo para abajo, Alguien por favor ponga acá, saltar urge delante. No parece que haya ni maniobra acá. Creo que te voy a encontrar pronto, Diego. Ojalá hubiera... Oh, mira la luna, es gigante. O bueno, no sé si la luna del planeta Tierra, yo qué sé. Para pa. Ah, una antorcha. Ni siquiera es necesario que me siente, pero lo voy a hacer. Quiero juntar un poco más de dinero. Me duele que no sea eso como God of War y te dé dinero. Esas vainas te juro que creo que explotan, weón. Solamente pasé a prueba. Ah, no. Puta, no, qué desperdicio. No se puede abrir por el otro lado. Ok, una vez te acostumbras. Ah, sí. Me caí, no idiota. Ok. Esta hueá está en vía, ¿verdad? Viene algo por allá, no parece. Ok, actuemos rápido. No está en vía. ¿Esta hueá está en vía? Magia adelante. Lo puedo abrir. Hostia. Hostia, soy un estúpido, weón. Bueno, es que la verdad el primer golpe no pensé que me iba a dar. Está ese huevón, ¿no? Si hay muchos de esos huevones puede ser un problema. Si no, honestamente no tanto. Luz verde. Mira, no ofrece por acá. Hijo de perra. Qué miedo. Se sobrevivió más de un golpe. Qué hijo de su madre con ese grito, weón. Igual lo tengo cuidado. No me confío de nada acá. Hijo de su madre, pensé que iba a gritar, me está preparando. Bro. Ok, sí, voy a tener que bajar de una. Ah, cierto, acá hay un montón de fuego, ¿no? Quisiera hacer el camino normal, pero... en ese sentido ya la caí. Ah, mira. Carajo, la cámara se me va a la mierda. Alma habilitada. Ah, solo me queda bajar, de verdad.
Ah, F nomás. ¡Está abierto! Muere mierda. No, ese no me la juego de pegarme de cerca. Nunca, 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 nunca. ¿Esta va a reír? Ah, no vuelve, no. ¿Pensaba que sí? ¿Este soy yo? No, no sé, yo pensé que me había tomado el cuervo. Ok, tengo la sal. Aguantan más de un golpe, es sorprendente. Hay un invisible acá. Te juro que veía algo invisible ahí. Escuché como algo. Carajo, no, no, que no se está aquí, por favor. Está aquí. Ah. Ok, está aquí, está aquí, está aquí. Tengo 20.000 ahí abajo, no puedo morir. Ah. Esa vaina sigue viva. Únicamente esa puerta sirve para caminar, ¿no? Ah. Ese humo es el que yo creo que puedo usar, que debilita la resistencia. No quiero bajar así, pero ya se me está haciendo complicado. Tomo otra poción. Me voy a aguantar un poco. Ese aún sigue vivo, ¿no? Está ahí. Si sale me puede ser un problema. Estoy más tenso, ¿no? Lo bueno es que toda esta parte se me la puedo saltar si Dios. Hay una weón. Hay un mono sentado, ¿no? ¿Pero hay más? Hay más, weón. ¡Carajo! ¡Hijo de su madre! ¡No me di cuenta! Ah, me voy hasta acá corriendo. De hecho creo que voy a intentar corriendo nomás. Me lo voy a jugar un poco. La. Ok, claro, voy a matar al jefe de fuego. Ah, es verdad lo que dice Diego, te baja la vida máxima. No, tampoco tiene mucha vida, ¿no?
bro, ok, me está devolviendo la vida. Ah, pero te la baja y tú mismo te tienes que recuperar. Eso sí es pendejo. Eso sí es pendejo. La mejor opción que tengo. No estoy seguro. No te confíes, no te confíes, no te confíes. Madre, sus. Ok, son ellos, ¿no? No me lo voy a jugar y voy a lanzar por ahí. No puedo, ¿no? Cuanto menos ya no están salvando. Sí. Y ese es malo. ¿Me está dejando bien? ¿Me está dejando bien? O sea, solo con apuntarme me baja la vida así. Qué estupidez. No estoy seguro cómo sobrellevar esta situación. La mejor manera no es. Ok, tengo como 10 vidas, nice. Ya me está apuntando de por vida ya. Damos uno, damos uno. Sí, me mata, me mata. Evita, pero... Ten cuidado de meter... Ten cuidado de meterte acá. Probemos. Ok.
Parte aunque sea complicada, la verdad. Carajo, me bajé bien. La verdad no quiero bajar mi vida. No me quedan posiciones de mana. Después de comer, después de comer. No, hermano. Bueno, igual ya me pasé la mitad del mapa, así que ya no importa. Nada, voy a ir a comer. Estuvo bien, supongo.